dans un château isolé, perdu au cœur des montagnes de Transylvanie. Le comte Dracula, un vampire séculaire, veille dans l'ombre. Depuis des siècles, il observe le monde changer autour de lui, attendant patiemment que de nouvelles victimes franchissent le seuil de son domaine. La nuit, il arpente les couloirs de pierre froide, ses pensées tournées vers le sang qui lui est vital et le pouvoir qu'il désire ardemment. Jonathan Harker, un jeune notaire anglais, arrive au château, ignorant les ténèbres qui l'entourent. Chargé de finaliser une transaction immobilière, il est accueilli par le comte avec une hospitalité glaciale. Mais bientôt, il découvre que les murs du château cachent des secrets terrifiants et que son hôte n'est pas ce qu'il prétend être. Dracula, assoiffé de sang et de pouvoir, décide de quitter sa demeure ancestrale pour se rendre en Angleterre. Il voit dans ce pays une terre fertile pour étendre son influence et trouver de nouvelles proies. Emportant avec lui la terre de sa patrie, il embarque pour Londres, déterminé à conquérir cette nouvelle terre. À Londres, le comte sème la terreur dans les rues brumeuses de la ville. Ses victimes, transformées en créatures de la nuit, errent dans l'obscurité, répandant la peur et le chaos. Parmi elles se trouve Mina Murray, la fiancée de Jonathan, qui tombe sous le charme sinistre de Dracula, menaçant de détruire tout ce qu'elle était. Un groupe de courageux alliés se forme pour affronter le vampire. Dirigé par le professeur Van Helsing, un expert en sciences occultes, le groupe rassemble ses forces pour traquer Dracula. Ensemble, ils jurent de mettre fin à son règne de terreur et de sauver Mina de son emprise maléfique. Dans une confrontation finale épique, le groupe affronte Dracula dans un combat acharné. Les forces du bien et du mal s'opposent dans un duel décisif, où chaque coup pourrait être le dernier. Finalement, Dracula est vaincu, son règne de terreur prend fin, et les âmes de ses victimes sont libérées, apportant la paix à ceux qui ont souffert sous son joug.